Uringi bwa kura cia erekeria ba majani ntuku ya narua ni bwonekete gwita na mbere bwega ntere cia Imenti South, ni aria antu baituritie bukatha kiri gutara atongeria bao, na ni nyuma ya kithurano giki gutirua igoro mathaga ja kuringa kura ja guchererwa. Ni aria kinya baria bakuringagirwa kura bonanitie gwitikania na IEBC kiri gwitithia na mbere utarani bubu. Mutugi Kare na ripoti iji. Nyuma ya kithurano kia erekeria ba majani gutira muthenya jwa igoro na gwikwa muthenya jwa narua, nandi ni turiungite ituone bingi bia kuringira kura kiri zoni cia factory ya Kionyo. Ithurano biria bithithikite bwega na ukiri, aria guti nao kurakujirwa gachagacha kana mikuchanio. Kithurano aja ng'ondu ni gitite bwega, na uti thina ikwoneka aja. Mathanduku ijakinyire kuri o, na twambirie uringa kura, guti na gachagacha, muntu arija ategerwa, akaringa kura, na baa barungamirite, uti no turona kwina thina mwanka ira thayu. Kithurano kiu inkwona i free and fair, nontu agent baria bari ndene bonthe bariua muntu fulani atikumba kwona, bakeja na bagakujirwa uu muntu uu atikwona, akorua kiuria nuu ukwenda, bakamutetheria aria akwenda utethio. Kithurano ikiambiririe bwega, nini, ballot paper nikinyire mathaa jario, na antu ibenderete kuthurana, na kwina ukiriria bubwega, guti thina turerwa irio anywhere. Ka ncokeria antu nkatho nontu bwa kumira, kinya riu nkona bumbite nkuruki ya igoro, ka gutara mutongeria wao, na guti na andu anarua, guti na gituma, guti nchobi, antu bendane na bakamenana. Na ingwitikia bomiria kinya narua bathithia sacrifice, nontu ibaiji majani jao bagaukaria. Ingwitikia batwi itu twithiaga turi mediator wa factory, yani KTDA Management Services na arimi. Ingwitikia batwi tuthuragwa ni arimi, twithiaga twi metho ja arimi, tutithiaga twi metho ja antu ba ngugi. Batwi twithiaga turungamirite arimi. Ni kithurano kiria kigwati mbaru ni bamwe ba rwiri giti, bakiuga bakiringithana kithurano kithiru kia murorongo. Kithurano giki kirungamiri ni nkiama ya IEBC, bariuga nikio kiega na ni bakwona kiri na uma na weru. Uria ndona IEBC bakurita ngugi njega, kinya raini uticiire itinene ii, na ibagusavu antu bwega, na bai na haraka mono, kwou guti gucererwa muntu agucererwa, urita utonya ukanenkerwa ballot, na ukaringa, na inkwona IEBC bagwita ngugi njega mono, na ingwitikia kithurano giki kiri free and fair. Nontu antu abataragwa bethaa barungi kene batarwa, na ingwitikia kia narua, nontu kirungamiri ni IEBC. Nkona gi fair, gitithuki na ikithongi, na uma na kia national level. Muthiene wirigiro bwa arimi ba majani ni kuthura mutongeria uria ukabaguna nkuruki kiri witi na mbere bwa gukiria kimera kiao kia majani. Wirigiro bwakwa kiri atongeria baria tukuthura, ni mbeca tukwenda ciija mukone, nontu itwonete kagabere karario tutwire thinene. Na igita riri itukwona atongeria baba kwio baturitite na batwikia angi. Twithura mutongeria uria ugaturetera mbeca kuma nau iri ciitie bwa iguru nkuruki ya ikinyite nandi, tontu tukaria bonus inene mono mwaka juju, nkuruki ya ciringi 60, na itukwenda muntu uria ukeja ongere kinya ciringi 100. Kuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.